မင်္ဂလာကုသိုလ် အန္တရာယ်ကင်းစွာ လှူဒါန်းတဲ့ကုသိုလ် ကုသိုလ်ရှင်ဖြစ်သော ဒကာဦးလွင်ဦး ဒကာမဒေါက်တာချောချောယု သားမောင်ဘုံမြတ်သော သမီးမကြည်နူး အိမ်မိသားစုတို့ ဤကိုယ်တွင်းကိုယ် ဘနဌာန အိမ်တွင်းအိမ် ဘနဌာန လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်း ဘနဌာနတို့မှာ ဘေးရန်အန္တရာယ်အသွယ်သွယ် ကင်းရှင်းပါစေခြင်းအကျိုးငှာ၎င်း မေတ္တာသုတ္တံနှင့်တကွ ယန္တောနိမိတ္တံလို့ခေါ်တဲ့ ပုဗ္ဗနာသောပရိတ်တော်များ ရွတ်ဖတ်သရဲဆဲတော်မူကြပါ သံဃာတော်အရှင်သူမြတ်တို့ဘုရား။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Dhammassavanakālo ayam bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yehi ceva anuvijjanto rattindivaṃ patthaniyo, sugataṃ sugatī lokaṃ taṃ brahmametaṃ namassāmi. Evamādiguṇūpetaṃ petānaṃ brahmāhi, karaṇīyaṃ manussānaṃ yaṃ saṅghaṃ. Saṅgho hotu sabbaso sukhā sabbabuddhānaṃ nibbānti. Saṅgho saṅgho saṅghupaṇṇo ca appaṭikkho saṅghānussaro hoti. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesaṃ ananugiddho. Na ca kho saṃvarituṃ ye ca pañño pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā hontu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye vā mahantā pārājikā anukkhaṇā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā hontu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, yatthāseraṃ paṭighasaññā niyyānikaṃ saṅghaṃ. Mātā yathā niyaṃ puttamanuggaha ekaputtamanurakkhe, evameva apparesu mātā saṃvayyappaṭipannaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ saṃvayyappaṭipannaṃ. Uddhamadho averamasapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno sayāno yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ sahassānaṃ vihāravāsino. Etaṃ sahassānaṃ vihāravāsino. Kāmesu kāmesu viharantaṃ na hitaṃ saṅghaṃ punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ saraṇaṃ dhammaṃ saṅghaṃ ca bhiyyo, bhayā vā saṃvihitānaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Sādhu, sādhu, sādhu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Icchitaṃ icchitaṃ အလိုရှိရာကုန်သော၊ ပဋ္ဌိတံ ပဋ္ဌိတံ တောင့်တအကုန်သော၊ မာနိတံ မာနိတံ မြတ်နိုးအကုန်သော၊ စိန္ဒိတံ စိန္ဒိတံ ကြံစည်အကုန်သော၊ sabbamaṅgalaṃ sabbamaṅgalaṃ ဖြစ်လျက်ရာရာ သံသရာတွင် ဘုရားဝေဖန်၏မြတ်စေကြောင်း အလုံးစုံသောမင်္ဂလာပေါင်းတို့သည် bhavantu bhavantu နေ့စဉ်နေ့တိုင်း မဆိုင်းမတွဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabuddhānubhāvena ခပ်သိမ်းသောဘုရားရှင်တို့၏ အာနုဘော်အဟွန်းတန်ခိုးတော်အကုန်ကြောင့်၎င်း၊ sabbadhammānubhāvena ခပ်သိမ်းသောတရားတော်မြတ်တို့၏ အာနုဘော်အဟွန်းတန်ခိုးတော်အကုန်ကြောင့်၎င်း၊ sabbasaṅghānubhāvena ခပ်သိမ်းသောသံဃာတော်မြတ်တို့၏ အာနုဘော်အဟွန်းတန်ခိုးတော်အကုန်ကြောင့်၎င်း၊ သရဏေယောညပါအခါခပ်သိမ်း သုခီ အန္တရာယ်ကင်းစွာ ဒါယက ဦးလွင်ဦး၊ ဒကာမ ဒေါက်တာချောချောယု၊ သားမောင်ဘုံမြတ်သော၊ သမီးမကြည်နူး အိမ်မိသားစုနှင့်တကွ အားလုံးသော နဂါပရိသတ်အပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား သဗ္ဗဒေဝတာ သမ္မာဒေဝတေ ချမ်းသာအများပေါင်းတို့က အနုရက္ခန္တု ကျန်းမာအောင် ချမ်းသာအောင် စီးပွားဖြစ်အောင် အစဉ်တစိုက် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သာဓု သာဓု သာဓုပါရှင်။ ဘုန်းကြီးတို့ အန္တရာယ် အိတ်တော်မှာ ပူဇော်မယ်နော်။ တင်ပါဗျာ။